Motor beat kedua Kobo ya. Motor beat kedua. Manjiu kan. Terus ini pas Kobo bentar, gimmick dulu. Maaf guys, Kobo kalau terlalu excited itu jadinya batuk. Tapi sebenarnya Kobo nggak sakit, udah sehat. Ya, maaf ya, sekarang tuh ada kayak pasifnya kalau terlalu excitement sama suatu hal, tandanya batuk. Jadi kalau kalian kayak, ih Kobo batuk, berarti dia sangat semangat dan ambis. Begitu teman-teman ya. Minum ya, minum kocak. Aku minum ini sambil minum kocak.